Whakalawhalahia tuhane e tau wala tala tutupu ke lata mai awhiawhi nei. Amana ke matakau he tau matakainanga whisine no nofu ke motu ke kamata I whala tau whakahoruanga a stupe ke lang matai atu ke motu whisi hako lau ia I ke matanga whaako Winstoni. Kua whai hata ki hanga e whahinga hua pusika ke lata mai tutangata he motu ha kua kisia e tau mango ke tau wala tahi tata atu ke he uafo. Kua hiki ai e whahinga hua moa mo e whakawhanwhikau ki lalo hefo he tau whahi bisnesi he whakatuwhono koe tau pohala mo tupe mai motu. Kua tū hefo e takitaki Palestine he mdakau he Niue Chamber of Commerce ke moa I taha kotofo fōu ke he ofisanga hua he chamber. Kua kamata tua e matanga hua a si tupe he tamtakainanga whisi ne no nofu ai ke he motu he whahi tapu nei, ke tātua ai ke langmatai atu I tau matakainanga ke he motu whisi, ha koe tau le kua ke he matanga whaago Winstoni ni lau ia ia whisi ke tau whahi tapu kukue kua mali atu. Ke mga honei nā kaila tūhangahanga mitaki ia e tau no nofuanga he tau matakainanga ke he motu ia whisi, ha ko malona I e tau kaina nā kaila mau pōpupoki e tau malulu hila ke he whalua tau matakavi. Koe laulahi he tau matakainanga whisi ni kua nonofu ai ke he motu nei, kua lalia I alu tōru ke matutaki atu ai ke tau mawhaoa, ke tau matakavi ni kua lauia lahi ke he tau le kua nei. Kai hahanga ia ni whali alu tōru ne kua nā kaila whaitala, kua moa mai mai kua lahi fōki alu tōla tupi. Lahi e momoko me whakatuke he tau matakainanga whisi ne nonofu me he motu ko Niue, ke he mani ko tupi I whisi he a whāko Winston. Lehe whakatuke he ei mai ke whalmongo ke moa tō mga whaoa, mo e eiloa koe momoui po ke mas ke lea. Koe manako ke tuku o le lalo atu whakamole mole ke tō tangata osi I Niue ke langmatai mai a mautol ka eke ke manako mautol ke donate po ke ha mena noni a mautol ne manako ke tuku mai ke langmatai ke asianga tupe nei ha mautol tu fia lahi a mautol ke talia halang matei nona ha mautol ka mai ke tuku mai ke Fijian community ke lata mai fundraising appeal nei ha mautol. Mai longa whakalahi he tau matakainanga nei e mas ka lea ha koe tau matangia wha, mai whakatū mau ni halau tōru a tau ole ke he tau tangata ni kona nofu ai ke he motu nei, ke lang matai atu whoki ke he tau mawhahalau tōru ke tau pohala a stupe, po ke whuaki kola ke tau ahi mua. Manaki moto ke tau sto asianga tupe ke moto taha tupe ke whakawhanu ki whisi, koe whakamua koe fundraising bingo motor ni manaki ke tau set up ka hau he aho lotu, aho hiva I amasi, ke he appeal nei koe whai Kiwi Bank account motor ni ko hawhangi he Kiwi Bank ke lata bawaki ni mo e asianga tupe nei, si ka osi e asianga tupe nei koe a whakawhanu tō tupe kua pāwhai account nei koe hawhangi bawaki ni ke lata mo e fundraising appeal nei ha motor. Koe taha kōli whuka mautoro ka manaki ke tausi ke whonua a Luffy Golf Club, he aho whai yum tap ka hau, aho maua I amasi, mo e a manaki whuka mautoro ke tuku tō coin collection tin, ke ole ke tō whalikoloa ke maikina ka mautoro ke tuku tō coin collection tin ke he tō whalikoloa, ka whai sene tose tō tangata ka osi e whakatau, ne toa ke he ose whakatau ka mai ke tuku tō coin collection tin ni. Ko whai amina ki hanga whoki e whakatuwhanu ke whai lang mataianga, mo ko pehe mai e takitaki he whahi social services ko Gayleen Tasmania, tahe whakahoruanga ke whakatoka atu wai ke he lao taongu ni we ke hawhaleile, ke mai ke he tapatangata ke whakamau hipu tō tupe lang matai ke whaki atu. Ko amina ke whai whakatutalaanga ke he lao taongu ni we, ke iloai koe whewhi whoki e tau whakahoruanga ni amina ke whakatawhonu kei. Amina ke matanga hua asitupe, he tau matakainanga whisi ke whakausi ai ke he aho upu mawha he mahina ni hamasi. Haha ke mo te mga hone e tau mana te tupe, ha koe longa he tau mango ne kua kisia tata mai ke ulu he motu, sipihia whoki ke he tawhala he whalua mangaho. Koe ika nei koe mena wha ki sia tu mau si kua mahani whoki he whala tangata o tahi
ke halu tūra tam hani kai ko mai longa e ko hai ai taha whanga i ka mango ne wha nofo hokulo ko hake mai ke he ururu. Koe ka kano lahi ni ute ne whakapuloa e notice e aho nei. Hakua kisia gai he kio ki whaitapu e ko mariki tua e awhaiumu. Wa whinatu au ke moana e wafo me whano kisi me whanawhana. Si kisia amanaki ni si kisia e longe mango ringa kawi ke turure me mango ne hake mai he mga hotaha. Si koere hako kisia tau whanga mango ia tau mango whamahani ke kisia ke moana wa hake mai tata pihe ki uta me whai taura tau iota. Si koe mina ia ne whakapuloa ke iloa e te tangata nā kai koe lari ke whakamatutaku te tangata he motu me te tangata whenonga e waewa kai koe lari nani ke whakailoa atu ke mailonga la toro ka watu ke tau kawi ia ke koukou ke o uku ke o te kitoko ua ke si o ni me mailong kisi whakamitaki ni ke oa la toro ke pū ai foki. Ko whai mamna ki anga e whahinga hua pusika, ke tau se taha kumkumianga ke mai longa, e halu tūrua tā kele mai ke he urulu. Nā kaila whai tangata he motu ne kua lauia, poke mas ka lea mumui, ha koe tau mango. Kai mana koe takitaki e whahinga hufunua, toa kau pusika ke mai longa tu tangata o tahi e hangahang ke lea, he ika nei ha koe hana mahani ne whalongana mai, he tau motu mei whafu iniwe. Ke hatu whangamango to tolu ne wha mua ke moana, uka ke talahau ke tau kau ne aikisia ka haka e kisia to tolu kua kai e tau ika e tau tangata he lo, i loa to tolu hai e wharu to whangamango to tolu he motu ka koe tau whanga ni kisia e ke aha whaiumu, toa ku kisia ke tau pepa e ngahuanga, koe ringa ni koe black tip shark, ai koe black tip reef shark, ai koe black tip shark pat mahani e whane moana. Nā ue whanga, tahe patu ne i lauri e pala he tua, ai i lauri e pala he tau mangoe, efu ose kalaro tolu, kai hiku ni i lauri. Si kisia ke ai koe tunga e o mai whia kisia koe ke hae tangata neia, mo ke airo mitua mai ke tau mai kai kiki, kai hou he o mai, si o mai tata mai ke au, si mui mai ne tua hako, he hake mai whakahanga to hoke wafu. Ahai ai whoki, whalua tau hata kianga mai ia Brendan Pasisi ke tau tangata fusika ne oa he tau posi ke lari whakalahi. Ke whakause matanga hua tause mai whakase he tau ngā kau e ka halu tōru tātā atu ke he ururu ne ke whasia ki mai he tau ikalalahi pihia tung e tau mango ke tātā i ke he ururu. Hakua takalonga whakalau tōru e tau tangata o tahi e ne whātaka whangai. Koe whalu hata ki anga mai whoke he whahinga hua ke nā tai mai tau tangata ne ko whamahani ke uatu ai ke kakau o ke ukuku tātā atu ke wafo ke mai longa, mai matakise, ke awana ke whai le kua ka tupu mai tau mango. Koe whainga hua maua mai whakawhanwhikau, ne kua whai hikianga ke mga nei, ha koe whala tau hikianga he whakatawhono, ne kua tau se whakakapahi, tali mai he tau uawhe hongofu mawha. Kua lewala he whakatakatoka he tau whainga hua kehe mo halu tōla tau takitaki ngā hua, ka kua hiki tuai ke tōru e matapatu o whisa lalahi ne kua whakahingoa whakaperitania, koe tau ministries, mai lalafi atu kei ua whoki ne whakahingoa koe tau agencies. Koe taha he tau lālanga hua nei ne kua whakatuai whalua tau whahinga hua i lalo hifo he tau pisinisi whakatawhono ke tau whahinga hua ne kua tāwiri tupe, puke maua tupe, mai tau ngā hua he whakatawhono. Pese ni kua whitāni he whailoanga ke he tau hikikianga, ke he tau mga hua mole, kua kisia mahino laia ke mga honei, mua atu ke he tau takitaki ke he tau whahinga hua nei. Koe whakatala he matua palamia mo e takitaki ke he whahinga hua ia he mahonei, kua whano ia ke he li, uta ia apala ia ke he whatawhono ke he mga hua ia ke he manamaratu ke he tuanghana, hai ai e package, porque hai ai e pungo foki ni whakatala mo i komisiona puringa hua.
Koe anoi ha koe haia ni ke hana to lima. Ka manako ke whakau ke tonga hua. Na kei ni ko ia, kai pia whoki ni me te matakau he whainga hua mua me whakawhana rekau. Ko ta hikianga whoki ni ko whitai whakahorei ke mahonei ko hikianga he whai post office. O te kilalo hifo he whainga hua mo tupe. E whadawhana. Si welakanga nei whoki. Ai whai tangata ni ko mana ki whadawhana ki ei whinga hua. Na kei. Ko hikianga he te tangata mahonei ke mai longa ko hikianga ke mai ke whakahori ki mua tanga hua, mo tupe me whainga hua. Si ka mana whoki ni anona whakamakuti kei, ka eke ko whai tupe ka mua me whainga hua, to munina whoki lo tolu nenga hua ki lalo hiwha whainga hua, ha koe anona ke tō tupe mua whakaponas. Si haia i tō hiki kianga, uka ke sia ke tō hiki kianga a tō whakanga hua tō hiki kianga. Wa whita tau whakatalanga he kamata ke whakamāmata wai ke tō tangata hua. Whalu ta mea nene pua amamuna ki ke hiki, kai pe he tohi kupula he whakatuwhono, koe taha nia whainga hua nei, ne kua muna ki ke tuku ki lalo hefo he to business he whakatuwhono. Ki lalo hifo he matakau board of directors, e tunga mahonei ke ngā hoa hifo ki lalo he iki pule, po ke director general iki pule, si hokotaki me ki whono iki pule, ka ke maha nei ne onona ki he telecom niwe, tonga hua le tōru ki lalo hifo he board of directors, ko le tōru miwa hokotaki ki pule into cabinet ko seminia. Ko e hiki kianga nei ke mai ki le tōru ki hua whaka business. Mahonei, ngā hua ngai ni ha whai tupani mua mai telecom, ka eila hoko seia ki tuanga ne kua manako kiei. Si uka te tōla motu, haka motu tasi. Kai mai ki le tōru ki ngā hua loa ki kumitu pohala ke whaka oho aki e tau whakawanga he whainga hua. Me mai ki whoki ki mua mai tau tupe mai he tau whanga hua he whainga hua telecom niwe. Koe tahaka kāna oho ni kua manako e whakatuwhono ki hiki ke ngā hua homitaki, mai whakahoho e asihaki he tau ngā hua he motu. Kua tō he whatuwai e takitaki Palestini he mtakau Niue Chamber of Commerce ko Catherine Etuata Papani mai he hana kotowhanga ke kamata ngā hua ke he tahe tapu ngā hua ki loto he ofisa ni kua whakatuwai ke langmatai ta business he motu. Ne whakailoa he ofisa Niue Chamber of Commerce kua lahe whiawhia ha ko mai ki ai he tangata nei ke tamai e laulahi alo tōru tau loto matala hangau ia ke te whahi businessi. He motu ne kua lewa lahe whoki he ngā hua hana ke he chamber tali he liuma ia ke motu he tau waif malima. Kua whiawhia whoki a Mrs. Papani ha kua mai ke ia ke moe ngā hua ke whakapuloa i te tāla hangau ia ke he tau businessi, pia ni moe whakatokatoka e tau whakakuanga ke langmatai e tau whakalaulahianga e tau businessi motu. Ha koe tau hikianga nei, kua e kia e hanga i takitaki Palestini ko Michael Jackson, ke tūha kia e ke tuanga takitaki a tō liu e chamber ke tau salo tūla tau virianga ke whakawhōwai e kumisi ngā hua ke mahina hao koso he tau nei. Kua whakailoa whoki he ofisa e chamber kua whiwhili tuai e takitaki ngā hua lahi halo tōru, ke hukui hei a Felicity Boland, mai amana ki ai tangata nei ke hoko mai ke motu he mahina ha pelela, amana ki whai walatala whakalaulahi atu ke ia nei, kai ke kua hoko mai ke motu. Whakakatoa toa mahina e te walatala tutupu galata mai a whiwhinei, amana ki ke liriu whenue penei whoki ke hawhiawhia tu loto. Nanofwa, munui ne pō tu liriu ke whenuvea.